Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio Kapitulo 12, versikulo 17. Ibagam ti pudno, maipaka ti hostisya, ngam ti ulbod ti sawam, mabalikog ti hostisya. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mas ka na matagikwak tinalawa a farm na dya tiyago. Tapno umano ti sanikwak. Diyak lakit di itulok ang martapan nakda dya. May salanga marigrigat. Aramidak ti amin. Tapno agbaligyak iti panggap ko amang tagikwa iti sanikwa na. Tatang, nagbiit ti pa nagtubo dagiti mula tayo anat natang. Gandaras da pa'y adumakkel. Uwan nga raw, isong asikasun tayo analaeng. Tapno makaado tayo iti maapit at mailakaw. Wan tatang, kalpasan na, mamulaan manan para iti sumaruno. Ay, katun isong agan anos tayo. Tapno adunto ti maapit tayo. Kat ada pangalaan tayo iti maitulong. Kadag iti pada tayo amarigrigat. Ay katwan tatang. Ralph, inasaganam ka din ti kotse? Una mo, papanan tayo ka di. Di ka nagdamag pa'y. Agsagana kakit din. Tada napatay ka papananta. Itamit lang. Ay, papananming manan nga tayo. Una mo, mabit lang. Tagsaganak. Manong Ralph, kumusta nga itinapanan niyo iti amo ta? Kanayon nga da papanan niyo Wen, kanayon nga da. Ngamjak mo't amo, noan yat gagaraan na. Kasanumot ngamin. Kanayon na, nga agbati iti kutse. No kasta, saan mo nga rod nga amo tilaklakadan na? Saan nga road? At dapay kidi atap ko. Nga addagaraw na asabali. Kasta ka di? Nanang, tatang, anya ka di na ito mapaspasama ka dagiti mulmula tayo. Awan damot aminan. Ha? Nay, apay ngay. Anyat na pasamak. Un nga agpaisaw, anak ka. Apay anak ko na mga awan dami na in. At dalakit di may nagapit ka dagiti amin nga imula tayo. Kat inranada ti rabi tapno awan makakita. Sapay nagdadakkel dan, kat mabalinan nga apitan dagi jay. Ay, nagawan matakon sinsyan dagiti nangaramid iti kasta. Di dalakat na asyan. Ay, win nga rod Nala, intantuman kitaan. Tapno maamuan ta, no anya talaga tinapasamak. Ay, una yan tinamay anda ka dagiti nagadaw nga imun mula tayo. Inapit dami na hin. Katinukotokol na pa yan dagiti alad. Ay, Sino nga tati akin aramid iti daytoy. Ay, nagawan nga asida kada tayo. Manural, nakaumay kayo mat. Awan ka di ti aramidan nyo ita? awan. Iswagin undawayak ti kaawan ti amo may. Samay sa. Makapasikurmat ti agigyan latan iti daklabalay. Kasta ka di manong. Wen. Kat, kumusta mo't dagiti dadakkel mo? Kasto ya manong. Mariribukan. Ha? Apay, anya tinapasamak. Manong, adalimad nga umay agap-apit kadagiti amin nga imulmulami. Iso nga awan na bati nga ilako mi kuma. Anya? Oh, ato'y manong. Ipakitak kan ka ti binidyo nga itsura tinagmulaan mi anagapitan da. Ay, unayin, ti kastoy anamay anda. Uray dagiti alad, natukkutukul da. Adda tugot ti tao. Addat nakasaka-saka. Addamot nakabutas. Adda atap ko, anaplano ti amin. Tapay kat awan tinakadlaw. Day tamat nga ron ti pampanunutak manong. Awan ka di atapan yung akin aramid. Awan manong, tawan mo't amumi ang mabalin ang mga ramid kada kami iti kastoy.
Mabit lang, Ralph. Ang daawagak. Isong agbati ka pa lang niti unang ti kotse, ha? Sige lang, amo. Ay, day giant. Imadayo manan. Apay anas kan nga umadayo. No adda kasarita na iti cellphone. Ay, malagip kulakat nga ruti imbaga ni Pamela. Adda lakit di sabali agaraw na. Ay, anya nga tangag paiso. Punugayam ti atap ta iti amo ta. Apay manong, ada ka din pamanagnag mo iti madmadlaw ta ken kuana? Iti na minsan nga adda na panan may. Nalipatan na nga in charge ti cellphone na. Isu aday jay. Nalubat. Kat binulod na ti cellphone ko. Oh, kat? Nakarecord amin asaritaan da iti tao. Kat limad abilbilinan na. Adda tauhan ni Sir Baldonado. Amang ipatpatungpal kadagiti dakes apanggat na. Kat ti dakes. Pamilya tinasingad agayem ko ti biktima. Anya? Ay, una yun. Kaasimat nga rod da antisita kan Uncle Tiago. Apakay ramanan ni Dina gayem mo. Day tangarod kat. Isuanas ka na tulungan tayo da. Win manong, agam, kasan ho? Day ta ita, tinas ka na panunutan ta. Amo, adala ko madamagak. Kahit sapay la ko ma, tadiyo ikan iti sabali kay papanan ti damagak kada kayo. Anya na ita. Kan may papanitan niya apanag. Kwa amo. Anya ka di talaga ti gagagaraan nyo iti kanayon nyo apapapanan. Ken apa kanayon da kapag batyan iti kutse. Saan laday ta? Apay anas ken nga umadayo kayo. Tunggal adda kasarita iti cellphone. Anya. Tapay. Asino ka kumangagdamag-damag kanyak iti kasta? Agat atap ka kadi kanyak, Ralph? Ay, saan mo't nga iti kasta, amo? Anong madlaw ko? Kaslasan agagangay lang titigtig na yaw, amo. Iti tinor ti panagsasaom kasla adda madi nga atap mo. Adda kada kayo day ta, amo. Noon niya ti panunutan yaw. Naglagi pa ma. Adda ka iti balay ko. Kat awan karbangam amakibiyang itan yaman amadmadlaw mo. Ken laglagi pa. Noan niya lang ti trabahom kanyak. Iso ti aramidam. Ken mesa. Dakkel ti maaawat mo asweldo. Naimbag man tanay turod mo akinasarita ti amo ta. Wan Pamela. Ngam di na nagustuhan ti panagdamag ko kenkwana. Isu akas diya mo ti imbaga na. Ay, wan gayam. Awan ka di ti planom apumanaw dito'y, manong? Adda. Gaputa diyak magustuhan ti garaw ni amo. Ngamin. No agtalin na edak dito'y. Kat dakas ti pagtataudan ti isusuldo na kanyak. Saan matlangan na sayat, dayta? Kastamat nga ron ti mapampanunot ko, manong. Isuan na saysayat langan amang sapul ta iti limpyo apang gadanta. Un, Pamela. Kastalangan ti aramiden ta. Amo, agpakada ako mata agawid ako matan iti lugar may. Anya. Kala ti panagpakada ma. Apay. Di mo urayan ti sweldom itaabulan? Ay, Nasa papay mo ta. kuwa nga min, sir. Naawat akon iti inaplayak idi at trabaho ijay. Gaputa pimanawan ti sigud nga akin trabaho iti aplayak ide. Kat di maswildok kumay tabulan. Uray, jakon awatan. Tatulong ko laangan kada kayo, amo. Nukas na nga ron. Sige. Da kayo, timakam mo. Kamaudyanan na nanang, tatang. Mabawi tayo matlaangan ti dakkel apukaw tayo iti mula tayo. Sapay ko ma, tasanton a maulit daydi a napasama. Sapay ko mata sa anon, anak ko. Taday talang ti pangalaan tayo iti pagbibiyag tayo. Ken maitulong tayo kadag iti kakabsat apada tayo, ti kasasaad na. Kahit dawatan tayo latta ti panarabay kada tayo ti apaw.
tadi na tayo kumamat baybayan. Sige, darasin nyo nga apitin amin ang naimula. Agwawaras kayo, tapno mabibit. Sapay nalawa tinamulaan. Ket dagiti madaduma, kastoy ti aramidin nyo. Tunggal pagapitan da tinaimula. Isumat ti pangimulaan nyo, kadagiti imut tayo ang marihuana. Nalawag! Dagi Jaydan. Bilbilinan ida, day taala kay Baldonado. Talaga gayam at dakas day ta tao. Bidyok ida. Amin agaraw da, ibidyok. Kat isunto ti ipakita nga ebidensya. Madamdama lang, addan dagiti pulis, amang magkadakwada. Anya da jay? Unit tilugan na iti pulis, kat nagsardeng iti asiday. Anya taramidan na iti pulis ditoy. Dakas na ito yun ah. Tiago, Sita, Ay, Don Baldonado, hindi milaim pagaraw. Ada kayo gayam ti akin aramaid. Itinapasamak ka dagiti mula mi anat nateng. Wan nga rod, Don Baldonado. Kunami no nasaya at kayo at tao, hanggang saan mo't gayam. Saan laaday ta? Panggap yu pa'y gayam nga ulitan nga aramidon. Naimbaglakit din, taadaman ang nga asi anang tulong kada kami. Kat iso tinangipakaam mo kadagiti pan nakabagiti lintag. no kasta, sana da kayo tinagipulong kadakwana? Don Baldonado, saan amat maturog tinamarswa? Tapno di na amaw, no anyaman ti mapaspasamak. Oh, Amo, gusto ni Mang Tiago, saan amat maturog ti Diyos? Ralph, sika, apay nga da ka ditoy. Amo, maladingitan hak, tada kayo dito eh. Ngam, maragsakan akmat, para kada kayo. Saan ka amaawatan ah? Kwa, Tiago, pangasim man, lawagam ti kayat mo asawan. Amo yung matgayam ti agpakaasi, amo. Ngam, apay adiyo amo akasyan, dagitikas kada kami amarigrigat. Si kakadi tinagipulong kadagiti pulis. Una mo, gaputa kayat kayo atulungan. Tulungan ko nam. Kasano ko makit impatiliw nakmat? Pasensya kayo na mo. Ngamnas kan amabalod kayo. Tanusan, ang mga no agtultuloy ti dakas nga aramidyo. Kat adupay, ti mabiktimayo. Kat no kasta ti mapasamak, ang mga no dakdakas pa'y ti mapasamak kada kayo. Kat saan kayo na maikan iti gundaway nga agbalbaliw. No mabalod kayo, at dapay gundaway yung agbalbaliw, kadag iti dakas nga aramidyo. Kwa, jakayat yagyan dito eh. Jakay tagtalinay diti pagbaludan. Pangasiw, tulungan dak, tapno makarwarak dito eh. Di mo gamdan at tagikwaan ti banag asaan aparakan ka. Di mo matapitan ti saan mo ang nagbanugan. Agmula ka, tapno adda pagbiagam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.